Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponikha Nomati Constituency Lapen Mahamaya Constituency Angbong Kaibong Tisu Arong Lapen Jangmi Be Arong Adak Kaceleng Adolong Kaheno Dak Ajok Radatum Kedam Kevang Kisung Nang Den Arong Ahithi Pen Kaibong Tisu Arong Lapen Jangmi Be Arong Lapen Kangthi Langso Kedam Kacehelar Atowar Adolong Kaheno Dak Ajok School Kedam Atum Bojar Hithi Kedam Atum Kijui Kelang Dunatum Kacehelar Apan Kisung Keponang Lapen Labangso Adolong Angbong Pupu Border Mate Kacekoi Not a constituency lake Mahamaya constituency Lapen Nomati constituency si Parlo Ponlo Laso Along Pulo Tangte Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rites Inghi Atum Amithanga constituency Arad Mate Rat Kacheleng Kedo Kevang Kisung Along Laso Adolong Bonai Pon Peloma Mate Selam Pon Peloma Lasi Rat Pen Alangli Atuma Phan Laso Adolong Prabjin Pen Nang Semar Pi Sonte Ratta Alangli Atuma Phan Akiro PG Lapen Alangli Atum Sitame Anong Me Doji Pusi Rat Pen Lamthe Herangke Athengno Nang Pachini Dun Dokmuka Pen Rensing Killing Report B News 7 Lapen Non Birtang Ton Pen Lang Ponikha Rupal pela tema nilitung labang so dolong kaceleng kacelat pinang anak kisung kisiksak dulu akal nilitum lati boktera tum cot le perkakali dedak akyong pi lo kacarli tum tado kasiksak dari motor pengebang cenglok cycle panda kacengkoi le pesonta nilitum theki dulong lo sita nilitum la nonitum karja pe nilitum bangke ka bong tiso arong banglo lepu la nililok bangke jangmi be rong banglo lasi labang so dolong nilitum apong tahi poke bang sita menilitum kaprek tum da chuning ri dulu labang so dolong prabjin penang patang sonte nilitum kedang me bang lo ka charli tum da mesen pen dam bang long ji pusi mataro lasi ke hai ke thek ding ye matung phan sita me chuning ri lo apo lunsing ke hai la pante apo rites ke hai tum phan sita me labang so nomati pen mahamaya labang so kachitok adolong lo prabjin penang patang thek kim piason te pusi nitum churo pal pe la lang tum phan sita ini tum kacuning riji ke lalo thema alang lijong si labang so adolong nang kimpi nang patang pi puluh alang limina san nong ta jume pola pendera da tum ta ning sampo alang di pan sita mi so la angel ning pen ani kan thom la sini le madung la sini la ko nang patang sia dan nang dam lang siksa ulu ko so ma dam pai dan ki koi bang kin koi lo kencing lok aku ke dulu sudah aku tapi lagi kemana salah dolong aku bikin kerja kan kemana ada itu nak kumpulan kerja kan awi adulong lah kita laso ang sa dolong ari long lah ke Muhammadiyah nomati tipe mahamayang bong nomati amayang na ente ko yen nak namate nomati pro tangke hilang ke yen lunsing Serang sarah in bangke yang ala alang itu laso dolong kepatangi panang lang sundam kisi kanan panang kan pula de laso dolong heng mungkin ke tanah mungkin ke ini kan thom lo kan kan sama ini apa tangki dokter dengan arong bang sorong lah ke jam ni bero aku kai long tu sorong lah ni dah kemaran arong ni dah